kumatumnai hai ke ba to press media ro ini jeng saimanya asom sa chini borbok subdivision ni STPU sar o jagane transfer thangba jaknai gaya gulo jeng khanamani bisingtui ini STPU katal phainai STPU sar bai jeng tini malanya ni maphaikya abo haikno jeng aboni logi logi tai kaisa SDM sar jumgo phaimane bahina saimanya ni bagai chini kokuma thumnai rok borbok subdivision ni kokuma thumnai rok palbaksa hai ke ba jani ja samung jani ja nukhung salonga nangmani bagai jeng yak kaisa ingmai ni bagai jeng kono bahaino bo khaisani jeng kono risa hai ke ba jeng din kono yapari manliya heba jeng tini abai keno chini SDPU sarno rti khlaino jeng tini SDM sarno bahaino jeng tini risa roi jeng tini borom kono yapar laikya